Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Spiritu Santu Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai de ora bo revelá bo mes. O Dios, bo presencia ta tur kos. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Bin move. So mi ke bai, no. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia. Bo presencia. Drecha Ta drecha situacion. situacion. Bo presencia. Bo presencia. E ta cambia Ta atmosfera. cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. Spiritu Santu di Dios. Bin i move curason, oh Dios. Move. Mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Ta hasi un diferencia. Hasi un diferencia. Un felis mainta. Ke Dios di Abraham, Isaac i Jacob por bendishoná kada un di boso riba e mainta maravioso aki. Un mainta nobo, un mainta ku di bèrdat Dios su presensia ta tur kos. Un mainta ku di bèrdat su presensia ta drecha e situashon, e ta kambia atmósfera i mas ku tur kos su presensia ta trese libertat. Un mainta kaminda nos a lanta pa gradisí Dios. Un mainta kaminda su grasia ta sufisiente un bia mas pa nos. Pasobra nos a lanta i nos ta pertenesé den e bibunan. Siguramente awe mainta di grasia di Dios a lanta kada unu ku ta skuchando. Kada unu awe mainta ku ta bai entregá su bida i su kurason na Kristu Hesus. Awe mainta Dios bendishoná bo na un manera nobo. Dios bendishoná bo na un manera spesial. Ku Dios por amplia teritorionan nobo pa bo durante dia di awe. Permití pa bo por tin un enkuentro personal kuné i permití ku bo oídonan por ta sensibel pa skucha su bos unda ku bo bai. Awe mi ke enkurashá bo pa hinka bo man den e man di Kristu Hesus. Anto asina e por guia bo pasonan, e por kana ku bo, e por hiba bo kaminda ku e ke pa bo ta. Nos ke mira bo gloria pa Señor Si bo sabi bis'é nos ke mira Sigur nos ke mira bo gloria pa Señor. Yahweh mainta nos ta yama Dios danki pa nos kada uno. ku ta pertenesé di e bibunan. Awe mainta nos ke yama Dios danki ku el a permití ku nos por ta na studio i asina nos por kompartí di e Palabra di Dios huntu ku bo. Ami bo sirbidó Nash, tambe Ruth, tambe Grafa, nos t'ei awe mainta pa yama Dios danki, pa konfia Dios huntu ku bo i pa pidi Dios tambe pa e por sigui kana huntu ku nos kada un durante di e dia di awe i siguramente durante di nos bida kompleto. Pasobra tur dia ta importante pa nos kana ku Hesus. Pasobra tur dia tin kosnan ku nos ta enfrentá ku sigur si nos ta kanando nos so, nos lo no tin e balentia pa enfrentá nan. P'esei tur dia ta importante keda yama Dios danki i keda entregá kada dia di bo bida den man di nos Kreador. Pa abo ku ta bayendo trabou, un dia di trabou bendishoná pa bo. Bai poko poko, abo ku ta bayendo kas tambe. Kisas bo a kabi laborá i bo ta bayendo bo kas. Dios bendishoná bo, kuida bo i hiba bo bo kas ku bon. Pues nan otro ku a lanta awe mainta pa ainda ta preparando òf ainda ta bezig pa lanta, Dios bendishoná bo. Pa abo ku ta bai trabou, abo ku ta bai skol, ku Dios su grasia por kompañá bo tambe. Kisas esnan ku ta sufriendo di kebrante di salú, awe mainta nos orashon ta pa e spiritu di salú por toka kada un di bosnan i permití pa boso por disfrutá pronto di un bon salú. Bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Oh Dios, nos ke mira bo gloria ba, Señor, riba bo pueblo, riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Oh, Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Si bo sabi bis'é, nos ke mira. Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Nos ke mira. Nos ke mira bo gloria pa, Nos ke mira bo gloria pa riba bo pueblo, Dios. Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Tuma bek lo falta di bo. Nos ke mira bo gloria Nos ke mira bo gloria pa pa riba bo pueblo, Dios. Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Tuma over bek, Señor. Nos ke mira bo gloria pa, Señor. Si mi cambia, Dios. O si Señor tuma over awe mainta tambe. Pasobra tur dia nos mester pidi Dios tuma over, pasobra ta E por hasiel e manera mi a bisa caba pa nos cada uno. P'esei awe mainta hisa bo man i bisa Señor tuma over, tuma over Tata. Importante pa kada mainta ora nos lanta nos por bai den e palabra di Dios. Pasobra tur dia Dios tin algu pa kompartí ku abo i ku ami. Awe mainta si nos ban den e palabra Jeremias 29 djesun ta un versíkulo ku ta asina konosí, ta un versíkulo ku ta wòrdu menshoná hopi bia. I awe mi a skohe esei pa mi por kompartí ku abo oyente. Abo ku ta pertenesé na e famia Delta awe mainta, Jeremias 29 djesun ta bisa bo, Ta mi so konosé e plan ku mi tin pa boso. Mi ta sigurá boso ku esaki ta un plan pa un futuro briante, un plan pa un futuro yen di speransa. E plan ku Dios tin pa nos kada unu ta un plan ku no ta pa desgrasia. E plan ta pa un futuro yen di speransa. Awe mainta mi sa ku hopi bia durante di bida ora ku bo ta pasa den situashonnan bo ta pensa ku kisas Dios a lubidá riba bo. Kisas bo ta lubidá asta ku Dios a bisa bo ku e tin un plan ku bo bida i e plan no ta pa desgrasia pero e ta un plan pa un futuro ku speransa. Pero hopi bia segun nos ta pasa den situashonnan nos ta deskurashá i nos ta lubidá loke Dios a bisa. P'esei awe mainta nos ta pa enkurashá bo i pa kòrda bo ku loke Dios bisa e ta kumpli sigur. Ke Dios ku nos ta sirbi ta un Dios fiel, un Dios ku nunka ta hasi kontrali di loke su Palabra ta bisa. I e plan ku e tin ku bo bida, mi ke pa bo sabi mainta ke no a kambia ni e no a kaba. E plan ke tin ku bo bida t'ei ketu bai. Tanten bo tin bida ta nifiká ku e plan ku bo bida no a kambia. Si tin algu awe mainta den bo bida ku ta laga bo pensa ku e plan a kambia, awe mi ke kòrda bo ku e plan ku Dios tin ku bo bida no ta kambia. Abo por kambia. Abo por tuma desishonnan kontrali. Abo por disidí di hasi algu otro for di lokual ku Dios ta spera di bo. Pero Dios su plan si no ta kambia. Kisas por dura largu pa su plan bira konosí den nos bista, pasobra hopi bia nos ta tumando desishonnan riba nos mes. I ora nos tuma desishon riba nos mes, naturalmente e desishonnan tin konsekuensia. I tin bia e konsekuensia ei ta buta nos pensa ku Dios su plan a kambia. Pero un bia mas mi ke kòrda bo ku su plan ku e tin ku bo bida no a kambia, ku ainda e tin un plan ku bo nòmber skibí riba dje. Mi no sa kon yama bo mainta, pero mi sa si ku tin un plan ku bo nòmber ariba. I awe Dios ke kòrda bo esei. No laga nada laga bo pensa otro awe mainta. No laga nada laga bo pensa ku Dios a bandoná bo. Awe ta importante pa bo keda kòrda. Dios tin un plan ku mi bida. Kada momentu ku bo sinti bo deskurashá, para ketu, kisas bo ke bai para den un spil, bo ta wak bo mes i bo ta bisa bo mes, Dios tin un plan ku mi bida. E plan ku Dios tin ku mi bida no ta pa desgrasia, e ta un plan pa un futuro yen di speransa. Anto kere mi ku e momento ku bo ta bisa esei na bo mes, den bo kurason lo bo sinti di bèrdat e presensia di Dios. Den bo kurason lo bo sinti di bèrdat ku Dios tin un plan i ku di bèrdat Apesar di tur kos, e plan no a kambia. Awe mainta nos ta bani un palabra di orashon. Nos ta bani un palabra di orashon pa nos yama Dios danki na promé lugá pa su palabra i pa nos yama Dios danki pa su plan ku no a kambia. Amandísimo Tata Jehova Dios eterno, abo ku ta biba den alturanan di shelu bendishoná ta bo nòmber awor i den tur eternidat. Tata awe mainta nos ta bin bo dilanti pa yama bo danki Señor. Danki pa bida. Danki Tata Santu pa bo grasia, bo amor i bo miserikòrdia. Danki ku awe mainta un bia mas Señor a bo permití bo palabra yega serka nos i a bo permití Señor ku nos por kòrda un bia mas ku abo tin un plan ku nos bida. Danki Señor Dios ku e plan ku bo tin ku nos bida no a kambia ni e no a kaba Señor. Bo tin un plan ku nos kada un su nòmber registrá riba dje. Tata p'esei awe mainta nos ke yama bo danki pa e plan ei. Danki pa bo grasia, bo amor. Danki Señor pa bo protekshon unda ku nos bai. Danki ku apesar Señor ku nos ta pasa den situashonnan di bida, bo palabra ta bini semper pa kòrda nos di bo promesanan. P'esei awe mainta Señor nos ke entregá bo nos mente, nos alma i nos kurason. Awe nos ke invitá Kristu Hesus pa drenta un bia mas. Drenta den nos kurason i hasi pa nos loke nos no por hasi pa nos mes. Señor, palabra ta falta nos ora nos bin dilanti un Dios grandi manera Bo, un Dios ku ta hasi milager, un Dios ku ta kumpli, un Dios ku su palabra ta sí i amen. Awe mainta, Tata, permití Bo angelnan keda kampaná rònt di nos, protehá nos unda ku nos bai. Bendishoná esnan ku ta malu awe mainta. Permiti bo Spiritu di salud toca nan, Señor. Esnan cu ainda tin cu scucha kisas cualke un resultado di dokter. Awe nos ke pidi bo Tata pa abo compaña nan den e espera ey tambe. Tambe nos ke pidi bo Tata pa esnan cu ta buscando trabou, esnan cu tin cu provee pa nan famia, pero cu na e momentonan aki, Señor, nan no ta mira un salida. Awe mi ke pidi bo Tata pa abo por ta huntu ku nan tambe. Pa abo, Señor Dios, por iluminá nan mente. Mustra nan unda nan tin ku bai, Señor, pa asina abo por yuda nan ku un trabou pa nan por provee pa nan famia, Señor. Tata, awe mainta bendishoná nos almanan. Permití, Señor, ku kada un palabra ku bo manda awe for di shelu, por hasi un diferensha den nos kurason i por permití, Señor, ku nos por hala mas serka di Bo. Danki, Tata Santu, pa tur lokual ku Bo a hasi, Bo ta hasiendo i Bo ta bai sigui hasi pa nos kada unu. Permití ku Bo Palabra por drenta kada hogar i asina hasi diferensia, Señor. Danki pa bo bendishonnan i danki pa bo presensia den e studio awe mainta i tambe na kada kas. Tur esaki ta nos orashon i nos gradisimentu. No paso den nos tin nada bon, pero den e nomber sagrado i poderoso di bo Yu, Cristo Jesus nos Señor. Amen. Danki Señor. Si bo sabia, canta cu mi di e bondad di Dios. Mi stima bo Dios, y bo gracia no ta caba. Semper bai bo man a sostendé mi for di momento ku mi lanta te ora mi bai sosegá lo mi sigui kanta di bo bondat. Bo bondat ta kompañá mi henter mi bida, bo ta fiel na mi i mientras ku mi tin rosea lo mi sigui. Di bo bondad. Lo mi sigui canta di bo bondad. Lo mi sigui canta di bo bondad. Hopi bunita Bijbel ku ta 37 na adilanti. Pa motibu di tempu nos no ta bai lesa tur e versíkulonan. Tuma e konteksto di e bida di Jozef. Jozef tabata yu di Jakòb, Jakòb yu di Isak, i Isak di Abraham. I Jozef tabata hopi stimá dor di Jakòb, i su rumannan tabata sa esaki. I su rumannan tabatin rabia riba dje, nan tabata yalurs di dje. Anto un dia Jozef a tabata tin dos soño, i el a konta e rumannan. I nan rabia a lanta mas ainda, i nan a disidí ku nan kier a mat'é. Pero esun di mas grandi bisa, No mat'é. Pero ora kiko nan a hasi? Nan a bent'é den pos. Despues nan bend'é ku egipsionan. Josef. Nan a bende Josef komo katibu, el a bai den a kas di Potifar, einan el a sirbi. Anto, komo ku Dios tabata kuné, tur loke ku e mishi kuné tabata prosperá. Kimen tur kos di Potifar tabata bai bon, su kas, su kunuku, Tur kaminda ku Jozef a pasa tabata prosperá. Un dia e kasá di Potifar tabata kier a djuni ku Jozef. Jozef a bisa apsolutamente ku nò. E kasá a akus'é di a di a purba di viol'é i inhustamente Jozef a wòrdu tirá den prizòn. Beibel ta bolbe bisa, Dios tabata ku Jozef. Den prizòn el haña grasia den bista den di e hefe di prizòn. I el a goberná, el a reina, e tabata dirigí e prezunan den prizòn. Awe mi hinta, kada bes di nobo Beibel ta bisa, Dios tabata ku Jozef. I mi ke bisa bo ku den e situashonnan, den bo turbulensia, den bo situashon ku bo ta pasa den, den bo doló, den bo sufrimentu, sa ku Dios ta ku bo tambe. E sirkunstansia no ta bisa ku Dios no t'ei. E sirkunstansia no ta e por ku te pa skur ku e por ta. E no ta bisa ku Dios ta ousente. Pasobra Dios ta einan huntu ku bo. Tal bes bo no ta eksperensi'é, tal bes bo no ta sintié, pero bo mester sa ku Dios t'ei huntu ku bo tambe. I den e prizòn, ora ku Jozef tabata ta dirigí e prezunan, un dia el a revelá Soño ku dos prezu tabata tin, un tabata e panadero, un tabata e kopero di Fárao. I e soño, loke ku nan tabata tin, e manera ku el a interpret'é, nan a sali manera ku el a bisa, pasobra ta Dios mes a revel'é. El a bisa esun ku lo a wòrdu, ku ta e kopero, lo a wòrdu restablesé den su posishon. El a, Jozef a bis'é, Ora bo sali, kòrda riba mi. Hasi un bon palabra pa mi serka Fárao. E hòmber a lubidá mes riba Jozef. Dos aña largu a pasa sin ku el a kòrda riba Jozef. Te dia Fárao tabata tin un soño. Tabata tin dos soño. Anto e ora ei el a kòrda. Niun hende no por a interpretá e soño. Niun di su sabionan tur ku el a yama, su magonan tur, niun di nan no por a interpretá e soño. E ora ei. E kopero a kòrda riba Jozef den prison. Anto el a bisa Fárao, Fárao a manda yama Jozef. Anto Jozef a interpretá e soñonan pa Fárao. Anto e soñonan tabata enserá ku lo ta tin hamber, lo ta tin shete aña di abundansia na Egipto. i despues lo tabata tin shete aña di hamber. Anto Josef a bisa Fárao tambe kiko lo mester hasi, ku el mester di ora den e añanan di abundansia lo mester pone apartá un kinta parti di tur e kosecha pa asina bo por tin e reserva pa ora bini hamber bo tin kuminda. Anto el a bisa Fárao, Buska un hende, buska un hende ku disernimentu, un hende ku sabiduria. ku por hasi esaki. Anto Fárao a bisa, Abo a bini ku e plan, Dios a revelá abo. Dus mi ta hasi nombra abo pa hasi esei. I Jozef a wòrdu nombrá komo gobernadó di Egipto. Anto mi ta gusta kon Génesis 41, 40 ta bisa, ora ku Fárao ta bis'é, Abo lo ta hefe di mi kas. I segun bo òrdu henter mi pueblo lo wòrdu goberná. Solamente riba trono lo mi ta mas grandi ku bo. Fárao tabata rei di Egipto. Pero Fárao ta bisa tur kos e ta pone den man di Jozef. Den versíkulo na versíkulo 44 e ta bisa tambe, Ami ta Fárao, sinembargo, Sin bo permit ningun hende lo no halsa su man ni su pia den henter tera di Egipto. Jozef a haña e chèk blanku pa goberná Egipto. Ora nos kòrda unda Jozef tabata ta. Jozef a wòrdu tirá den e pos. Jozef a wòrdu tirá den prison. Akinan yo akinan Fárao ta nombr'é komo gobernadó. Anto, den e posishon ei, Yosef a bin ku e reglanan, loke ku el a proponé Fárao, ku un kinta parti di tur e kosecha tin ku bai di wòrdu wardá den magazin. I asina shete aña a pasa i shete aña di hamber a bin. Mundu no tabata tin kuminda, hendenan tabata muri, pero nan tabata sa ku na Egipto tabata tin kuminda. Ke nan tabata bini na Egipto, i Yosef tabata bende kuminda pa nan. Asina su rumannan tambe, ku tabata biba na Kanaan, nan sa nan no tatin kuminda. Nan a tende ku na Egipto tabata tin nan a bai Egipto, pero nan no a rekonosé Jozef. Anto Jozef no a revelá su mes pa nan. El a pidi pa e ruman pa nan bai buska e ruman chikí. Despues un dia el a revelá su mes na nan. Anto mi ta den Génesis 45, ora ku hopi emoshonal ku e ta bisa nan ku e ta Jozef. Anto mi ta lesa for di versíkulo tres, e ta bisa asina aki, E ora ei Jozef a bisa su rumannan, Ami ta José. Mi tata ta na bida ainda? Ma su rumannan no por a kontest'é, pasobra nan tabata tur spantá. I ora José a bisa su rumannan, e ora ei José a bisa su rumannan, Por fabor, hala mas serka di mi. I nan a hala mas serka, el a bisa nan, Ami ta boso ruman José, ku boso a bende manda Egipto. I awor no sea tristu ni rabia ku boso mes, pasobra boso a tende mi akinan, pasobra Dios a manda mi boso dilanti pa preservá bida. Mi ta bolbe ripití, e ta bisa nan, Boso a bende mi akinan, pasobra Dios a manda mi boso dilanti pa preservá bida. Pasobra dos aña kaba tabatin hamber den e tera aki. Ainda ta bin sinku aña den kual lo no tin plugmentu ni kosecha. I Dios a manda mi boso dilanti pa preservá un restante pa boso riba tera i pa tene boso na bida pa medio di un gran liberashon. P'esei anto, no ta boso a manda mi akinan, sino Dios. Awor mainta mi ke pa nos para hopi ketu na e versíkulonan aki. Pasobra ora ku José ta bisa su rumannan ku no ta nan a mand'é, nan a bend'é sí, pero ta Dios a mand'é einan. Ta Dios a mand'é einan pa e por spar bida di hopi. Pasobra si e no tabata den e posishon ei, Si e no tabata ta einan, Faro lo no haña e hende pa revel'é e soño. Faro lo no haña e hende pa bin ku e medidanan pa asina lo ta tin kuminda na Egipto. I esei lo a nifiká ku e rumannan ku e tata tambe lo a peresé, pasobra nan lo no tabata tin kuminda. Esei awe mainta mi ke pa bo sa ku e situashon ku bo ta pasa den òf ta pasando aden, Dios sa di dje. Tin Dios tin un plan ku bo, manera e parti ku Nash a menshoná, ku mas Nash a bai den dje Jeremias 29 diesun. Dios so sa e plan ke tin ku bo. E sirkunstansianan talbes ta difísil, pero kada un sirkunstansia bo mehita mi keda bo sa ta un oportunidat pa Dios obra su boluntat den bo bida. Pa Dios obra su plan den bo bida. E manera ku Dios ta hasi kos no ta nos manera. E manera ku Dios ta permití kos sosodé den nos bida no ta e manera ku nos lo a hasié. Pero awe mainta nos mester sa ku e Dios ku nos ta sirbi ta e Dios ku ta mira tur kos adelantá, ku e Dios ku sa presisamente kiko ta bai pasa den futuro i e sa unda nos tin ku yega. Awe mainta e lo no por a hiba Jozef na Egipto si Jozef no a pasa den e tribulashonnan ei. E no tabata tin e man, òf e no tabata tin e manera ku Dios a stipulá tabata esaki. Tal bes e lo bisa Jozef, Bo tin ku bai Egipto. Jozef lo no a bai. E bisa nos, Bo tin ku hasi tal kos. Nos no ta hasié. Pero tin bes nos ta haña nos den e situashon ku nos ta hasi e boluntat di Dios. Anto awe mainta mi ke sigurá bo, kerido oyente, tin bia e situashon no ta dushi, tin bia e no ta pas plasentero, pero nos tin ku sa i nos tin ku keda konfia ku Dios su bista ta riba nos, ku Dios ta na kontròl, ku Dios sa kiko e ta hasi, ku Dios ta planiando algu pa hiba nos kaminda e ke pa nos ta. Jozef mester a pasa dor di e tribulashonnan ei. Unu, pa e konosé Egipto. Pa e mes komo persona sa el a bira unu di nan den momentu ku el a wòrdu nombrá komo gobernadó. I e momento ku el a wòrdu bendí tabatin diestres aña. El a wòrdu bendí ku diesshete aña. Ora el a wòrdu nombrá tabata 30 aña. E tabata tin 30 aña. 13 aña largu el a pasa den e dolónan ei. Pasobra el a sali den e kas di Potifar, e tabata bon, despues el a bai den prizòn. El a keda años den prizòn. Pero ora el a sali, el a sali mas madurá. El a sali ku eksperensia. E konosé Egipto antes por a goberná Egipto. Awe mainta, Señor tin un plan den bo situashon. E situashon ku bo ta pasando dan aden, ami no sa kiko ta. Pero e situashon ku bo ta pasando aden, mi rele manera ku Josef a bisa su rumannan, Boso a bende mi, pero ta Dios a manda mi aki. Ken Dios a permití e situashon ei yega na mi, pa Dios su boluntat wòrdu hasí. Yahweh mainta, Señor a permití e situashon ku bo por ta pasando aden, pa Su boluntat wòrdu kumplí den bo bida, pa Su plan ku tin pa bo wòrdu kumplí den bo bida. Asina ta, bo mainta, no desesperá, no hansha, no sapateá, no kuestioná, pero sa ku Dios ta na kontròl i ku Dios sa kiko e ta bezig kuné, pasobra e so sa e plan ta, e so sa kiko e tin bo dilanti, e so sa e alturanan ku e ke hiba bo, kaminda ku abo no a ni pensa òf imaginá. Awe mainta Dios ke bisa bo ku tur kos e lo obra pa bon pa bo, manera ta putá den Romanonan ocho 28. Ora ku Pablo ta bisa, I nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, pa esnan ku ta yamá segun su propósito. P'esei awe mainta, no ta importá e sirkunstansia, no ta importá e situashon. Mi sa ku ora nos ta pasando den pruebanan, ora nos ta pasando den situashonnan difísil, e no ta dushi. Bo no ta bezig ta disfrutando dje situashon, pero sa ku Dios tin un plan. Sa ku Dios na su tempu lo obra tur kos pa bon. P'esei awe meinta mi ta pidi bo, tene pasenshi. Awe meinta keda ku e historia ki den bo mente. Ora ku nan a benta Jozef den e pos e Jozef un kere mes ku el a sigui na bida. El a wòrdu bendí komo un esklabo. Jozef un pensa mes ku el a wak su famianan un dia. Jozef a sufri pa pèrdida di su famia, ku e no por ta ta huntu ku su tata, su rumannan, leu for di su kas, den un den un pais estranhero komo katibu. El a sufri, e tabata tin doló. El a wòrdu bendé, bentá den prizòn inosentemente. Pero semper el a keda sirbi Dios. Semper el a keda kere den Dios. Yahweh mainta, apesar di bo situashon, mi ke enkurashá bo. Sigui kere, sigui konfia, sigui resa, pasobra ora nos hasi orashon, e ta duna nos e pas ei. Nos por sa, nos por entregá e situashon den Dios su man, pero laga nos spera riba Señor su intervenshon, riba loke ku Dios ta bai hasi, pasobra nada ku pasa riba kara di tera, nada ku pasa ku nos, no ta deskonosí pa Dios. P'esei awe mainta, manera Jozef laga nos siña aktitut ei. Despues di tur e añanan di sufrimentu, ora ku el a haña su rumannan kara kara, e por hasi hopi kos ku nan. E por a tuma vengansa. E tabata den e posishon ku e por a tuma vengansa riba nan. E por a kaba ku nan einan. Pero Jozef a mira loke ku Dios a mustr'é. Ku nan por a bend'é, e situashon tabata difísil, e situashon tabata ferfel. Pero no tabata nan. Dios a permitié, pasobra Dios tabata tin un propósito. Den e kaso di Jozef, e mester tabata na e posishon ei pa e por a salba bida di hopi hende, inkluso su famia. Den bo situashon, e ta un otro plan ku Dios tin pa bo. P'esei abo meinta, konfia, kere i spera riba Señor. I kòrda ku Señor ta obra tur, pero tur kos bon. E situashon ku ta parse di ta pa bo destrukshon, Dios ta obr'é, Dios ta bolbe pa asina E haña gloria atraves di loke ke ta hasi den bo i atraves di bo. Awe mainta ku e Dios di shelu por bendishoná bo, ku nos Dios Kreador por spar bo. Por duna bo e konvikshon ku no importá e situashon ku bo por ta pasa den, e doló ku bo por ta eksperensiando, e e situashon di malesa, e situashon di problema finansiero, problema relashonal, kiko ke por ta, sa ku Dios lo obra tur kos pa bon pa esnan ku ta stima Señor. P'esei awe meinta keda serka Señor, tene na dje, hala serka di dje i permitié obra su plan ku e tin pa bo den bo bida. Tata Santu, awe meinta nos ta gradisí bo, Señor, pa bo palabra. Danki, Señor, pa bo palabra ku ta fortalesé nos, ku ta duna nos aliento pa nos sigui. Danki, Tata, ku apesar di kada un situashon nos sa ku abo lo obra tur kos pa bon. Pasobra bo a bisa nos ku bo ta hasi esei, ku lo bo obra tur kos pa bon pa esnan ku ta stima bo, esnan ku ta yamá segun bo propósito. I awe mainta, Tata, mi ta pidi bo pa duna e konvikshon aki na kada oyente, kada un, Señor, ku por ta eksperensiando situashonnan difísil den nan bida. Ku Señor, manera Joseph, manera ku bo a lant'é, manera ku bo a posishon'é i bo a us'é, awe mainta mi sa ku bo tin un plan ku kada un di nos. I awe mainta mi ta pidi bo, Señor, pa bo duna kada un oyente e pasenshi i e konvikshon pa spera riba bo, pa mira ku bista spiritual e loke ku bo ta bai hasi, loke ku bo a hasi pa Joseph, ku bo ta bai hasi pa nan tambe. Bo Tata Santu, nan por mira bo plan maravioso wòrdu realisá den nan bida i ku Señor bo nòmber por wòrdu glorifiká atraves di loke ku bo hasi. Nos ta yama bo danki, Tata. Danki pa tur loke ku bo ta hasiendo pa kada un di nos. Danki pa loke bo ta bai sigui hasi awe mainta. Danki, Señor, pa permanesé ku kada un oyente awe i laga ku Señor den kada un sirkunstansia nan por kòrda ku abo, Tata. Si bo a permití e situashon yega serka, ta pasobra bo tin un propósito kuné i ku tur kos lo obra huntu pa bo. Nos ta yama bo danki awe mainta. Danki un bia mas ku bo ta nos Dios. Danki Tata pa wak nos ku wowo di kariño i danki pa bo intervenshon den nos bida. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Dios semper ta na control. Dikon mi tin miedu? Dios semper ta na control. Di ken lo mi teme? Dios semper ta na control. Dikon mi ta cuestione e di no desmaya? Mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta gana. E di no desmaya, mi ta bo Dios, keda trankil, paso e bataya ya ta gana. Dios semper ta na control. Dikon bo tin miedu? Dios semper ta na control. Di ken lo bo teme? Dios semper ta na control. Dikon bo ta cuestion'é? E di, No desmayá, mi ta bo Dios. Keda trankil, pas'e bataya ya ta gana. E di, No desmayá, mi ta bo Dios. Keda trankil, pas'e bataya ya ta gana. Dios semper ta na control. Dikon nos ta duda Dios? Dios semper ta na control. Di berdad, Dios semper, semper ta na control. I ta p'esei nos no tin ku duda lokual ku Dios bisa nos ku e ta hasi. Pasobra e Dios ei nos ta sirbi, e Dios ku tin kontrol di tur kos, e Dios ku tin poder tantu den shelu komo riba tera. Awe mainta asina ki nos a yega na final di e programa, nos ta yama Dios danki pa kada un di e palabranan ku el a permití yega na nos kurason awe mainta. Nos ta yama Dios danki pa kada un oyente, kada uno ku awe mainta a habri nan radio i asina por a risibí e lokual ku Dios a manda di shelu pa nan. Un mainta kaminda nos a kompartí e Palabra di Dios, un mainta kaminda nos a skucha alabansa, nos a hasi orashon i nos ta kla pa nos por drenta e dia nobo aki. Dios bendishoná bo oyente, ku Dios por warda bo, ku Dios por spar bo, ku Dios por permití pa bo por tin un dushi dia awe i tambe un dushi weekend i ku su grasia por keda kompañá bo. Su misericordia, su angelnan por keda campana rond di bo y permiti cu cada momento bo keda corda cu Dios tin un plan cu bo bida. Pasobra esey ta importante. Cada momento keda corda esey y keda corda bo mes esey cu Dios su plan cu bo bida no a cambia ni e no a caba. Un mainta bendiciona pa bo, un mainta bendiciona pa bo famia. Dios cuida pa bo semper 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 duna bo sabiduria y tambe conocimento y corda nos ta warda bosnan mañan tambe pa asina nos por alaba y glorifica nos bon Dios aki na Caya Colonel caminda seguramente nos ta ban sigui haci oracion sigui alaba y sigui gradici Dios pa tur locualnan cu el a haci pa nos durante e siman aki tambe Dios bendiciona bo. Keda ku e grasia di Dios ta nos orashon den nomber di Cristo Hesus. Chau chau. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.